Okay, siselapha kwamoko ndithetha nabani? Uthetha noBulelani Ngcuka. Okay, malobawo. Ndicela ubuza ifisha njani njengoba seyiphelile le 4th annual tournament? Ndiva ndonwabile kakhulu ndichulumancile kuba indlela abantu abaphume ngayo nendlela umgangatho werugby ubuphakame ngayo ibiyinto ebukekayo kakhulu. Yes. So from the 1st annual to the 4th annual, ngokubona kwakho ukhona utshintsho lenzekileyo kanye ngeyiphi eyona annual oyothe wayithanda wena? Kaloku mhlekazi uqala kwayo lento yayingumnqa kuthi sonke singayazi ukuba izawuphelela phi na, izawubheka phi na. Abanye besithi usuka ngumlilo wendiza lona uzawukhawuleza uphele. Iye instead of loo nto iye yakhula kakhulu. Every year it gets better and better and better. Ndivuya kakhulu kulo nyaka. Nawe babekunetha nje ubonile nawe isupport esibe khona kuyo besisikhulu kakhulu. Ungathini ke kuba kwabantu babukeleyo abasuka kwiindawo ngeendawo, because I do believe bekugcwele apha from the first day thina namhlanje noba kunetha bagxuvuze elidakeni. Ungathini kubantu babukeleyo? Yho, ndithi izani inhle lento sibukele apha okokuba abantu baxhase bayisapote basapote abantwana babo. Isupport sesport. Sport is very important in the lives of the community. Kuba abantu baphumile bazoyichasa lento. And injalo kuyona nto ibalekile into ba ezi zinto abantu badla ngoziyela koMamonti noMarhawuti bayobukela ngoku zitim zabo kwindawo bahlala kuzo babukela abantwana babo banikezwa amathuba bebengenawo. Ndiyabulela tata. Okay, siselapha kwamoko and the game iphelile. Buda yam, kabaxelele mani bandithanda naba. Hello everyone, Kamalam Ndingqaya Tokota, Sasazi was our news, and this was the final of the 4th annual Moko Easter tournament, and it went very well. Yeah. And how do you feel njengoba iphelile tournament? And tell me about indlela osifisha ngayo bra. Yeah, it feels so amazing to be part of the tournament. It was my first time commentating at the 4th annual Easter tournament, and it was very great rugby from the first minute, from the first day. Kokudlala rugby eshushu. Today Young Birds unfortunately zibethiwe kwi-finals, zibethwa yiteam ebingacingelekanga iLunica Blues, but nonetheless sibulela kuTata Moko for everything that is done for us, bringing grassroots rugby back apha ezilalini. Apha bonke abantu basuka khona, yo Springbok players, Siyakolisi, Mapimbi, you can name them all, basuka apha baqale apha. And thank you very much to everyone ebekhona namhlanje beyinxalenye ezokubukela le final. Okay, so Prime, abantu ba interested ukudibana nawo kanye ukufumana kwa social media bangafumana phi? Xa ufuna udibana nam, you can look for me on Facebook, Kaya Tokota, TikTok, Kaya Tokota 17, and also on Instagram, Q Tokota. Uzawubona phaa yonke into yenzeka. Okay, tayam, danko. Ayo, there's only one Jack by different versions. It's Jack. It's the 4th annual event, the 4th annual Easter tournament Moko Sports Complex at Derby. And we had fun in this morning. It was a beautiful and a productive tournament. So if we posted the game, make sure to join and make sure to check the highlights. Step by step, we have even had Mr. Taylor, and we had players as Galai, Homeboys, Tatile. We had a really nice game. Thank you for watching.